Хәлыбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Уажәы ишәҳардыруеит иахьатәи ҳҭыжьымҭа злашьақәгылоу анҵамҭақәа ааркьаҿны. Иахьа аҵыхәтәантәи имҩахь днаскьаргеит Аԥсны жәлар рартист «Ахьӡ-аԥша» аорден аҩбатәи аҩаӡара занашьоу Шьалуа Гыцба. Имҩаԥысит Аԥсны жәлар рпартиа ажәбатәи аизара ду. Аԥсны Ахада инапынҵақәа назыгӡо Бадра Гәынба Баку — Грозный иԥыруаз апассаџьыртә ҳаирплан акаҳара инамаданы Урыстәыла Ахада Владимир Путин адышшыларатә шәҟәы изишьҭит. Гәалсра дула иҳадаҳкылеит иҟалаз аҳаиртә хлымӡаах, уи аан Урыстәылатәи Афедерациа атәылауаа рҭахарагьы. Аԥсны жәлар рыхьӡала гәалсра дула срыдышшылоит иҭахаз рыуацәеи рҭынхацәеи. Еиқәхаз ирзеиӷьасшьоит лассы ргәабзиара ашьақәыргылара ҳәа азгәаҭоуп адышшылараҿы. Иахьа аҵыхәтәантәи имҩахь днаскьаргеит Аԥсны жәлар рартист, «Ахьӡ-аԥша» аорден аҩбатәи аҩаӡара занашьоу Шьалуа Гыцба. Збаҩхатәра ҳаракыз артист иԥсҭазаара зегьы аԥсуа театр иазкын. Актиорцәа зны-зынла убыс иҟоуп, ҳаҟоуп, саргьы ус сыҟазар акәхап, сыздырам. Актиор бзианы аԥсҭазаараҿы хәыҷык даҽакала ахымҩаԥгашьа ануа уабышьа еиҵам. Сара уи саӷоуп ианакәызаалакгьы. Актиор бзианы аҟалара мариам, убри аан аԥсҭазаарагьы гәыкала азнеира ус мариам. Абарҭқәа зегьы аҿаԥызҽуаз иакәын Аԥсны жәлар рартист Шьалуа Ҷыф-иԥа Гыцба. Ианиаамҭаз ихырҵахьаз ахьӡ ҳаракы даԥсоуп, даԥсаҵәҟьоуп наунагӡа. Избанзар, дызнысыз амҩа бжаранӡа иаанмыжькәа, шьҭахьҟа дхьамҵыкәа, мамзаргьы даҽа мҩак алымхыкәа, есымшааира аҳаракыра дазцон. Аԥсуа сцена амаҵ азура ишилахьынҵаз идыруазшәа, анцәа ишиаҭәеишьаз еиԥш, иус наигӡон. Ианаҭахыз дактиорын, аҽазных дрежиссиорын, илымшашаз илиршон. Абас дыҟан аҟазара адагьы Гыцаа рыжәла аҳаҭыр шьҭызхуаз Шьалуа Ҷыф-иԥа. Шалва насыԥ змаз уаҩын, аԥра бзианы иҵит. Изанааҭаҿ иааиҭахыз зегьы дахьӡеит, иуадаҩын, имариаӡамызт. Уи зны-зынла саргьы зны-зынла акы иасҳәақәаз егьырҭ ҳәа салагон, егьи, нас, Кьасоу, наҟ усԥырҵ, усԥырҵ, еиҳа еиӷьуп, наҟ усԥырҵ. Даара дуаҩы ҳалалын. Убриаҟара игәы абри иҭҟьаҟьаӡа дшыҟаз, ахаан Шалва сара егьа дургәааргьы, егьа ишакәым уихцәажәаргьы, уара иуақәнагоуп ҳәа ихы иақәнарганы ишакәым аӡәы диацәажәахьеит ҳәа сыҟам Шалва. Иҟазара зегьы убас ицқьан. Шьалуа Гыцба атеатртә ҟазараҿы инаигӡоз ахаҿсахьақәа қәҿиара дула раарԥшра зылшаз артистцәа хатәрақәа дреиуоуп. Иџьабаа акырӡа ирацәоуп, ирольқәа, иусумҭақәа ауаа ибзианы ирдыруеит. Иаҳҳәап, ақәыргыламҭа «Келешбеи» иара иусумҭоуп. Еиуеиԥшым ашықәсқәа раан дыхәмарит Чехов иҩымҭа «Амшә»аҿы, Фридрих Шиллер иҩымҭа «Дон Карлос» аҿы. Инарылукааша ирольқәа иреиуоуп абарҭ ақәыргыламҭақәа: «Ишьа арҵәырахаз ачара», «Сеидыҟ», «Ацынҵәарах», «Ашьхаҭыԥҳа» уҳәа. Иара убас атеатр аҿы еиԥш акино аҿгьы ихы қәҿиарала иԥишәахьан. Иаҳҳәап, «Время счастливых находок», «Робинзон Крузо», «В ночь на новолуние», «Напыхьараџь», убас егьырҭгьы. Аҵла шәышықәса ахыҵуазаргьы, еиқәзырхо адацқәа роуп. Адацлоуп излагылоу иахьа уажәраанӡагьы Аҷадаратәи аҵла. Абра уажә шәара шәызлахәмаруа! Иара дшаҭлаҟьаӡа дшыҟаз еиԥш игәгьы ҭбаан. Шалва абас ҟаиҵан, абас иҳәан, ишьҭахь, аӡәы ишьҭахь абас иҳәан ҳәа, даара укылԥшны уалагаргьы узыԥшаауам. Абри атеатр аҿы Шьалуа икапан аҟара ԥхӡы каиҭәахьан. Ауаҩы аспектакль данахәаԥшуа имариоушәа ибоит, аха ус иҟаӡам. Даара џьабаа зцу, ауаҩы иԥсынҵры зыркьаҿуа усуроуп, игәы-иԥсы аиҭароуп. Театр, аԥсуа театр. Шьалуа ихаан аԥсҭазаара ишыҟоу еиԥш акыр дырҟьеит, аҭагылазаашьақәак ыҟан. Абри ауаҩ пату злаиқәызҵо даҽакгьы, гәык-ԥсыкала иҭахны даныҷкәыназ дызқәылаз амҩа, данымӡыкәа излауала аус амаҵ азиуан. Шәара шәазхәыц, Тҟәарчалтәи атеатр, нас актиорцәагьы рацәамызт, уиаҟара акадргьы абаҟаз, абри аибашьра ашьҭахь Лӡаа нхарҭас иалихит. Амашьына имаӡамызт. Лӡаантәи автобусла ара дааны, абраантәи Тҟәарчал дцаны аус иуан. Мчыбжьык ала ҩынтә дцон, хынтә дцон. Ари гәыла-ԥсыла занааҭ бзиа изымбо, ари иҩыза изыҟаҵаӡом. Зны иасҳәеит, уара, Шьалуа, уҽызургәаҟуеи, уара сзыцәшәо, иҳәеит, ҭагылазаашьоу атеатр ԥсыр ҳәа сшәоит, иҳәеит. Дәрыԥшь ақыҭа иалҵыз Шьалуа Гыцба ибаҩхатәра дуӡӡа иавагылан иуаҩрагьы. Ианиаамҭаз атеатралтә институт далгахьан, анаҩс аԥсуа театр ахь дымҩахыҵуеит. Акыр шықәса уаҳа аус иухьан. 40 роль инареиҳаны инаигӡахьан. Бзиа иибоз изанааҭ дацәхьамҵакәа, анаҩс иусура иациҵоит Шәарах Пачалиа ихьӡ зху Тҟәарчалтәи акомедиатә театр аҿы. Напхгаҩыс дҟалоит. Иара ибзоурала атеатр иамаз ахьӡ ҳаракы иҵегь ишьҭыҵит. Идисциплинеи иусушьеи рыбзоураны Тҟәарчалтәи атеатр аҩаӡара акырӡа еиҳахоит. Уи атеатр аҿы Шьалуа Гыцба иқәиргылеит имаҷымкәа аспектакльқәа. Урҭ реиуоуп «Ан ауырқәа», «Ҳауада-агәада», «Аҽада-агага», «Аҳ деилазгаз» уҳәа убас иҵегьы. 2014 шықәсазы Аԥсуа ҳәынҭқарратә аҿар театр анапҵаха инаркны, уи асахьаркыратә напхгаҩы Софа Агәмааԥҳа дырӷьажәҩаны даалывагылоит. Шьалуа Гыцба аҿар театр аҿы режиссиорс аусура далагоит. Иара ибаҩхатәреи, иҟазареи, иԥышәареи актиорцәа аҿарацәа ирылааӡо, инарымадо аҟазара ҳарак ахь рхаларазы илшарақәа дырмеигӡаӡакәан амҩа днарыцнылеит. Аусураҿы егьа дыџьбаразаргьы, аԥсҭазаараҿы даараӡа згәы ԥшқаз, иҟәымшәышәыз уаҩын. Ахәыҷқәа инаркны адуқәа рҟынӡа азнеишьа дақәшәон. Ҳара, аҿар театр зегьы, ааӡареи иԥышәа дуӡӡеи иҳамеидаз азыҳәан иҭабуп идуӡӡан ҳәа иаҳҳәоит. Аԥсны жәлар рартист Шьалуа Гыцба дыззымдыруаз маҷҩын, ауаҩы иагьа атеатр дацәыхаразҭгьы ихьӡ знык иадамхаргьы иаҳахьан. Аԥсны жәлар рпоет Шьалуа Ҷыф-иԥа иҵыхәтәантәи имҩахь днаскьаргон аԥсуа театр афоие аҿы. Атәыла ауаажәларра зегьы ара иҟазшәа угәы убон уанрылаԥшлак. Убриаҟара ажәлар рыпату ақәҵара иҽаԥсеитәит. Џьара уахәамак, доуҳа дуӡӡак амаҵ шазыруаз дырны ируан, рхы иацклаԥшуан, рџьабаа, рхы, рыԥсы, ргәы акы иеигӡаӡомызт. Убырҭ аӷьараҳәа дрылагыланы аус иуан Шьалуа Ҷыф-иԥа Гыцба. Лымкаала изанааҭ амаӡақәа зегьы ҭҵааны, инарҵаулаӡаны, инарҵаулаӡаны, ус хыхьла акәымкәа, инарҵаулаӡаны анцәа имаҵ иуашәа абас акәын атеатр амаҵ шиуаз. Избан акәзар, ибзиаӡаны ирдыруан, амилаҭ ҟаларц азыҳәан атеатр умазароуп. Атеатр ари доуҳатә культуроуп, адоуҳа змам амилаҭ змилаҭхом ҳәа, акультура змам амилаҭ змилаҭхом ҳәа. Убыс ргәы азыԥалон рыԥсадгьыл, убыс иазыҟан, убыс ацәылымҳара дуӡӡа азыруан. Зхаҭабзиара ҳаракыз, иҵаулаз ақәыргыламҭақәа еиҿызкааз Шьалуа Гыцба аԥсуара аԥхьа иргылон, нас ауаҩра. Ажәакала, рҵаҩ дук иаҳасабала иԥсҭазаара зегь мҩаԥигеит. Иҵаиааӡеит аԥсуа театр иаҵагылаша аҿар. Сара исҳәарц исҭаху аиашьара ҳганахь аҿы даараӡа иҭабуп ҳәа абри еиҿкааны иара ҟазҵаз атеатр иадҳәало, ҳАԥсны иахагылоу абри амедик мҩаԥажәга Ҳабас, абри ҳашьа бзиа ҳазегь ҳзызҵаауаз ихьӡала имҩаԥыжәгаз аиашьара даара иҭабуп ҳәа шәаҳҳәоит. Ари нас аԥсҭазаара иқәра маҷуп ҳәа ҳҳәом, иниҵаз ақәрагьы бзианы иниҵт, имҩаԥигазгьы ибзианы имҩаԥигеит, аҿаргьы бзианы иааӡеит атеатр иадҳәало. Атеатр афоие аҿы аҟаза, абзиараз ҳәа иасҳәаз зегьы аҟазаҵәҟьа ишихәҭаз еиԥш, Шьалуа Гыцба напеинҟьарала днаскьаргеит. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны акриптовалиута официалла арҳара иазхиам. Абас иҳәеит аенергетикеи атранспорти рминистр инапынҵақәа назыгӡо Џьансыхә Нанба. Ԥхынҷкәын 27 2022 шықәса рзы ирыдыркылахьаз ақәҵара инақәыршәаны, Аԥснытәи аусҭкылаҩцәа ҳазҭало ашықәс амза 1 инаркны акриптовалиута арҳара азин рызҭо анормативтә база аԥырҵар акәын, аха аминистрцәа ари аҿҳәара 2027-нӡа иахыргеит. Аиҳабыра агәабзиарахьчара аминистрра ҳазҭоу ашықәсазтәи апрограммазы аԥара иацырҵеит. Уахь иалоуп Аԥсны анҭыҵ згәабзиара шьақәзыргыло ҳтәылауаа ахәышәтәырҭақәа рзы ахәшәқәеи амедицинатә мыругақәеи раахәара, иара убасгьы аҷаҷа хәышәтәра аус аиӷьтәра. Аминистрцәа ирыдыркылаз ақәҵара инақәыршәаны Аԥсны усутә мшқәаны ирыларҳәеит уаанӡа иԥсшьара мшқәаз ажьырныҳәа 9, 10, 15. Имҩаԥысит Аԥсны Жәлар рпартиа ажәбатәи аизара ду. Уи аҟны аӡбамҭа рыдыркылеит апартиа ахьӡала Аԥсны Ахада иалхрақәа рахь Шамиль Аӡынба икандидатура ақәыргылара. Иазгәаҭатәуп аизара ишалахәыз алхратә комиссиа хада ахаҭарнакцәа, ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Аԥсны Жәлар рпартиа ажәбатәи аизара ду амҽхәаԥштәаҿы иқәгылан хы-зҵаарак. Актәи Аԥсны аҩныҵҟа ишьақәгылаз ауаажәларра политикатә ҭагылазаашьа алацәажәареи жәабранмза 15 рзы Аԥсны имҩаԥысуа атәыла ахада иалхрақәа рпартиа аҽалархәреи иалырхуа акандидат ишьақәырӷәӷәареи. Аизара аартуа уи иалахәыз рҿаԥхьа дықәгылеит апартиа ахантәаҩы Шамиль Аӡынба. Иара иҳәеит излацәажәаша азҵаарақәа шырацәоу. Аҵыхәтәантәи аамҭазы Аԥсны аполитика аганахьала ишьақәгылаз аҭагылазаашьа шымариам, имҩаԥысраны иҟоу алхрақәа аҭакԥхықәрала ишазнеитәу, ауаажәларра ахдырра бзиа аадырԥшыроуп, иҳәеит иара. Иахьа имҩаԥаҳгоит ҳара ҳаизара ду. Аизара ду ҳазакон ишаҳәо еиԥш, ҳаустав аҿы ишану еиԥш, убри зегьы нас инамаданы иахьа ҳалацәажәароуп иахьатәи ҳаԥсҭазаара, иахьатәи ахҭысқәа ҳрылархәра, ҳҽалархәуазар, ҳапартиа ахьӡала акандидат ихьӡ аҳәара. Абар 20 шықәса ҵуеит, ҩ-политикатә мчқәа еиҿагылан, 2004-тәи алхрақәа шәгәалашәоит, иахьа абыржәраанӡа еимырдо иаауеит. Иахьа абыржәраанӡа Аконституциа ишаҳәо еиԥш аамҭала президент дамымҵӡац аусура. Ари иабанӡа иашоу, ари иабанӡа ҳарԥшӡо? Убри ҳалацәажәара сҭахуп иахьа, убри инамаданы иахьатәи ахҭысқәа. Шамиль Аӡынба иажәахәаҿы дазааҭгылеит мызқәак раԥхьа Аԥсны имҩаԥысыз ахҭысқәа ртәы. Аполитикатә процессқәа ишахәҭоу еиԥш имҩаслароуп, аха ҳара ҳҿы аҭагылазаашьа даҽакуп. Еиуеиԥшым аамҭақәа рзы ҳажәлар аидгылара бзиа аадырԥшуан, уи иабзоураны аиааирагьы аагон, иахьагьы ҳаидгылароуп ҳәа азгәеиҭеит. Аизараҿы ирылацәажәан шықәсык иалагӡан изыхьӡаз, изхьымӡаз азҵаарақәа. Иҳәан иҟарҵашаз шырацәаз, ишьҭырхшаз азҵаарақәа шыҟаз, аха зегьы рынагӡара шзалымшахаз атәы. Аԥсны араионқәа рҟынтә ааԥхьара змаз аделегатцәа ргәаанагарақәа рҳәеит. Ажәлар ҳалибакааит, патуқәҵара ҳамазааит. Агьырахь, иахьаӡганы ирықәгылоу ҳара ҳпартиаҿ иҳалшо рацәоуп, зегьы ҳаидгылар, ҳаидгыланы аԥсҭазаара бзиа анцәа иҟаиҵааит. Азакәанқәа хәыҷык ириашатәуп, иахьатәи аамҭахьы ицәыргатәуп. Агьыс аизара ишрыдыркыло еиԥш, ҳхы ауаҳархәуазар ҳәара аҭахума? Сшәықәшаҳаҭуп, ҳхы ауаҳархәуеит, иахьа иқәҳаргыло ҳкандидатгьы ҳаивагылоит, иахьҳалшо, иахьынӡаҳалшо имҩаԥаҳгоит ҳусқәа. Анаҩс ииасын аҩбатәи азҵаарахь, Аԥсны Жәлар рпартиа алхрақәа аҽалархәразы зегьы еиҿҿакны рыбжьы арҭеит. Апартиа ахьӡала Шамиль Аӡынба икандидатура ықәдыргылеит, еиҿҿакынгьы зегьы ақәшаҳаҭхеит. Ҳаԥхьа ҳныҟәароуп, ҳахәыҷқәа ҳааӡароуп, ԥсҭазаара ԥхьаҟа ицароуп, економика шьҭыхтәуп, иҟаҵатәуп, иахәҭоу зегьы ҳажәлар, зегь раԥхьа ҳажәлар еидкылатәуп. Иахьа зқьыла ишоуп ҳажәлар. Ари зегьы ҳара иаҳԥырхагамзар иаҳзеиӷьӡам. Шамиль Омар-иԥа Аԥсны афырхаҵа, аибашьра зегьы зхазгахьоу, игәра ҳамгозар, нас даҽазны зыгәра ҳгода? Са сидгылоит, сколлегацәагьы срыдгылоит, исыдгылап ҳәа сгәы иаанагоит. Аԥсны Жәлар рпартиа ахантәаҩы Шамиль Аӡынба ҭабуп ахиҳәааит ииҭаз агәрагаразы. Фатима Гергиаԥҳа, Ахрам Иџьба, Аԥсуа телехәаԥшра. Имҩаԥысит азинхьчаратә еиҿкаарақәа рҳәаақәҵаратә еилацәажәара. Амш хәаԥштәы аҟны иқәгылан ашьауӷатә усқәеи апроцессуалтә материалқәеи, иара убас амҩа-транспорттә хҭысқәеи аҭҵааратәи аӡбаратәи практикеи реихшьаалара. Аилацәажәара мҩаԥысит атәыла апрокурор хада ихаҭыԥуаҩ Руслан Ҭырқьба ихантәаҩрала. Аԥсны аҳәынҭавтоинспекциа аиҳабы Дамеи Аҩӡба иқәгылараҿы 2023 шықәсазтәи амҩа-транспорттә хҭысқәа рстатистика ааигеит. Иара убас ҳазҭоу ашықәс 11 мза ирылагӡаны иҟаз ахҭысқәа анализ рзиуит. Урҭ иҳаҩсыз ашықәсазтәи ахҭысқәа ирыҽирԥшит. Аҟәа ақалақь ахада Беслан Ешба ҭынха дызмам ахәыҷқәа идикылеит, ирыдиныҳәалеит, иааиуа ашықәс ҿыц аҳамҭақәа риҭеит. Ахәыҷқәа ажәеинраалақәа ирыԥхьеит, иара убасгьы аҳҭнықалақь ахада изеиҭарҳәеит аҵараҿы ирымоу аихьӡарақәа ртәы. Ҳаамзиала Аԥсни, адгәыԥсыкала ишәыдысныҳәалоит иааиуа ашықәс ҿыц, шәзеиӷьасшьоит агәабзиара, агәамч, ишәҭаху ишыжәбо убас Анцәа шәҟаиҵаат, бзиара зыҟалааит шәзегьы. Ҽаанбзиала аԥсуа идгьыл, ҽаанбзиала аԥсуа аӡәы, ҽаанбзиала салам удгьыл ақәла аҩызцәа унымхан аӡәгьы. Уажәы еилаҳкаап амш зеиԥшрахо. Аҳауа гәаҭацәа изларыцҳауа ала, ԥхынҷкәын 27 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуеит, ҽынла иахьыҳаракыроу маҷк ақәа леир алшоит. Уахынла 4-10, ҽынла 10-15 градус иԥхаррахоит, амшын аӡахәандара 10 градуск ыҟоуп. Абас ала ихыркәшоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Ҳаибабоит аурыс ҭыжьымҭаҿы, ҽаџьара ишәымган.